Oké, so, durian kepasang. Dia pas liunan ngacen jebakan. Uling mekerit Ida Betara. Betul, uling mekerit Betara. Bukan stonda Ida Betara, nama pelapas. Oh, bukan kesimpan. Kapalnya mekerit, kapalnya. Berarti bungut cainé kerikil. Bungut cai, cai. Muncul dia ning lah Betara. Di Désa Léléng lah barong kinrando kan baen tanggone di Suluan Gunung Luah. 56. Tutup pejalan kaki, tutup pejalan kaki. Jam 5 malam. Iya. Wah. Wah. Ajak kakong ayah cicak ngelén-ngelén. Sing ngelén-ngelén. Inggih. Cang ngep ningalin. Apa pejalan, Ji? Pejalan beli ngelem. Inggih. Cara mimis, tuat, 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 tuat. Cara mimis. Wih. Ya. Pang mawibawa. Pang mawibawa. Pang mawibawa. Bajang, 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 ot, bajang, ot, bajang, ot, bajang, ot. Bajang, bajang. Bajang. Ya. Bajang. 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 Bajang, ah. Ngelén, ngelén ajak aku ngelén. Bajang maka, bajang maka, kakak pang mawibawa. Macam biasa tu. Ungut ingut. Kaka alian si pajang ujan. Si kadéna simin ke pasar. Kadéna topéng monyét kaka. Yo. Pajang, pajang, pajang. Pajang tedung Ida Betara silih mon. Dini di Sulan si kuanga pajang ané aéng-aéng. Ya munyi dogén. Hah? Pajang Ida Betara silih pajang kaka I Gedé Ngurah Watu lepas. Oh, suba lan suba. Bo. Oh. Adi suba pajang. Cang ngemak, cang mapajangan, yén cai. Aja. Yén cai kena mapajangan. Aduh. Cai ngemak. Kaka pajang ici mapajangan. Nyén ngemak. Ci. Cang ngemak, cang mapajangan. Aja. Ngerti. Kaka pajangan, kaka pajangan, pang kaka mawibawa. Oh, nang kéto. Ya. Ya. Bilang aja, bilang aja, mak kita bicara Ratu Gedé, medun kita. Nah, nah, nah. Hah? Masih derek nih, masih derek. Pang cara barongan nih lawang-lawang tuh, kakak. Barong pajang, ah. Oh. Barong lawang-lawang kénkén nih. Tuh, ini ada nambur. Uling kalu. Men. Tetep kena limang kali, tuh, ya. Anak ane nyewa sing berat, dia beli melon sangat berat. Yén kakak, kakak ngelinang di jalan-jalan, ada lagi bangun. Nyén. Kakak. Nyén ngubah. Ada di manti bungut kakak ini. Jualan. Ni melon. Yén bang, waduh, nak sing telah ben ngacadin roang. Satu lalu, yén jelek beli melon nih, bukan lek-lek noang. Iya, nang udah ija ada jelek kakak, ija tuh. Sangkan, sing lebih tegas, tekén beli melon. Eh, kene, kene. Dadi jelema ngaca dong, ngaca, ngaca, ngaca. Apa madan gitu, Ngut? Apa madan gitu, Ngut? Ngomong banyu berak beli melon. Wah! Banyu berak anggon masuluh. Anggon masuluh. Sejak buak ngacak paman kakak, eh. Ci, jare sing nawang. Cang matakon kén beli melon. Apa nak ngaji dong, kata? Paman beli melonnya jambras aja. Sakéwala polon beli melonnya embuh. Apa? Poloné embuh. Adi polon kakak lah. Polon kakak sing jemuh. Hah? Lebihan. Lebihan. Kanti ka sisi oleh kupingin dua kali ya. Berlebihan, ya? Oh. Karena lebihan nganti kuangan. Eh? Nganti kuang. Bukan lebihan, jadi kuang. Bungut dia. Aduh, tatapan, tatapan begini. Tatapan. Eh? Tatapan. Wong itu nih. Ci tumbén ci wayah nyangut. Yén sing sangkaning beli melon kepaksa cang senyak ben tauné cang dadi masyarakat dini di Alengkapura nawang beli. Oke, so, beli kepaksa. Terus liunan nyacat jebakan. Tahu aja. Ya. Saya ngoda di muruk. Kamu main? Main sih? Mana keadaan terpaksa. Iya, oke. Kan ada istilah. Iya, kan? Tak ada rotan akar pun berguna. Doh. Oh, bungut sih sing ada rotan akar pun jadi kayu berak atas kayu belalun sih biasa kamuan. Kecil. Nak nganggo nak sing udah beli beras. Ada. Wut. Ya. Ada, Pak? Wih. Ada nggak tuh? Yuk. Upiroang tinawas kunang ikang lateri. Oh, oh, oh. Mana? Ah, sing ngerti? Ayo, Bang. Bu, dan kene kan ya cara bareng bangkung. Oh, itu ada satu bukan, bukan. Oh, ada yang bukan. Oh. Ini play lagi banyak aku. Min, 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 min. Jang, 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 jang. Hah? Ya. Hut. Lan, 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 duduk, jalan kagak duduk. Pirang dina lawas, kulang kang laturi. Sing ngerti ajak aku sing ngigel. Ada sing. Ah, aku maklum. Ulian ci sing pén melajah. Masan muruk ci jumah nengkukin kurenan ci ké. Oke, oke, oke. Iraga patut paturu dadi manusa. Oh. Apa sih manusa? Apa ngaran manusa? Manu. Eh? Ngarané? Apa? Cang matakon manu ngaran apa, Lén? Ci matakon, takon bukan cinta. Cang matakon kinci. Artinya ci sing bisa. Sing bisa. Banyak tua. Sing bisa kan pragat ning duni. Sing patut sing tawang. Bener. Kan pragat. Iya, ci kalau matakon di aku. Hah? Manu? Beli Gedé Ngurah Batu Letak alias Beli Gedé Delem. Beli Delem. Bagus, makepluk, jahe, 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 jahe. Beli Gedé Batu Lepang alias Beli Gedé Delem, bagus makepluk. Men kénkén bangun. Ah. Men kénkén ngut. Beli aja cang dadi manusa. Eh? Cang matakon manu ngaran. Manut kén sasana, to adan manusa, to ngaran manu. Mara cang nawang. Aduh. Ngut. Ayah, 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 ayah. Ayah. Ngigel, ngigel, ngigel. Ngigel. Hah? Cang betahan sing latihan, jadi orang ngigel. Nah, ngigel. Ngigel, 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 ngigel. Ngigel, ingetan jangan, ingetan jangan, tenang. Ambil ke batang limané, jahe gedé. Nih, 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 nih. Hah? Ini. Rebangan semangat. Wah, tuh, Bo. Bang, itu mara ya. Kanggo, kanggo, kanggo. Kanggo, kanggo, wut, kanggo, ngelah hati cara ci. Misi nanjung. Mitar, mitar, panglayar. Ungkat dijukung ama partan pantuk tiba ning rire. Sudah, sudah, sudah. Kena cisul untung ayah. Anu téh nggak malah. Jeng, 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 jeng. Engka pak jet apa kata jet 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 jang jet jang apa lengut. Duh, itu gimana? Kencang jelek. Menak beli melem sing ada. Eh. Ci mara jelek, beli tuntut ni. Buruk ang beli ngidam kan diwujud ang cicing tuh tongos ci. Masa di paling muruk ci umat-umat nilai ada. Beli melem. Eh. Mama cicing. Hah? Mama cicing. Cicing sing tawang. Oh, ini batis pat. Cicing batis pat. Hah? Ada teman ngancangin Senin Pura. Oh, ini kita pikiran beli melem ya. Iya. Kalau cicing itu nak ngiringan. Ida Sang Darma Wangsa. Ija ada unduk ngiringan Sang Darma Wangsa bungut sih. Ngiringan kaku ketemu duka sedang. ngelah WC ada. Ngerti cara wayah, ngiring Ida Sang Tapa Arsa, ija taén tepuk. Beli Mélem. Eh. Beli ngerasa ping dua. Kéngkén? Merasa ping dua. Merasa. Merasa. Eh. Lagi kuda taén ngadep kedua kan. Nyén? Kako, takonang ci, kako, takonang ci. Aji kuda kako ngadep kedua kan, takonang. Aji kuda. Eh. Aji kuda Beli Mélem ngadep kedua kan. Wah, yén kako ngorang ngadep aji kuda, aji kuda, sing juari kako. Aji kuda. Hah? Lek adié. Semetoné dini di Sulan ngalih gaé manarian 125. Wah, do borang. Udah, Man. Ngayah. Ngayah? Hah? Hah? Udah, Man. Ngayah, bungut cina orang ngayah iki. Oke. Jangan matakon. Udah emosi ya. Karena ci matakon kén kako kéngkén sesari, kudu man sesari. Oh, kudu man sesari. Hah? Kudu man sesari. Sesari sedikit-sedikitnya 100.000. Ada gitu. Yang cai aja kako ngayah. Hah? Sesayut beci. Apa ngaran? Sedikit, sedikit man bungut ci uyut. Ngut. Kamu ya? Wah. Kako demen, kako demen, kako demen, ngut. Ini anak sing demen. Kako demen. Ini anak sing demen. Tugas di Tiban Tengah. Ah, Tiban Tengah. Ngayah dini. Di? Di pusat Baliaga. Wayang wong gas tuh wong, ah. Hah? Makejang bekil. Makejang bolong. Né jani lihat, lihat, lihat. Lihat. Ibu mubarak dong. Menyambung ke kene ini. Beli bangga dadi masyarakat Sulan. Banggane? Muntul liuning lah Betara. Di désa lénang lah barong kin rando kan bae banggane di Sulan Gunung Luah. 56. Wanara kin 37. Ugasne makodak, maluluran, angon lulur rejang dewa. Makejang baru. Makejang baru. Oh. Mana pen? To sing mayah turunan pang tawang cici pules ke jumah. Mana pen rejang dewa, debian jo masih sing banyak ayah. Wah! Debian nyen. Ci jeg debian kako, debian kako ni bon. Des ke nyangkat teng dalam guling, citu buat abit. Main mesuan kian. Miluin, miluin. Wut! Ane ngranang kako bangga, Ngut. Banggane? Dadi masyarakat Sulan. Ada gitu. Oh, monto liune, huh. Sing ada mayah turun. Ada mayah turunan, bangga. Turunnya sing mayah. Kalau kesadaran kramo, kesadaran ida dane mau punya. Apa ngaran punya? Apa ngaran? Oh, sumbangan. Sukarela tuh. Sing dadi kriminal. Hah? Sangkal makejang jani anyar. Makejang baru. Makejang baru. Kako aja ci kayangnya. Eh, Beli Mélem. Hei. Eh, Beli ini mirip betulan nih. Udah aku anak pil jadi buron. Ya beli, ayo kako anu pil, juga beli. Anu kako masa video. Aduh. Ya kangen kau. Iya kangen kau dah seken tuh. Kako ngomong, ane jani petenge jani tuh. Oh. Tumben jani pertama kali Ida Betara Parwa. Betara. Wayang wong. Anu, anu mah Ida Betara Alit, Rabayu. Nyen bani kinta. Ah, nyen bani sih. Nyen bani camplah aja kupir. Bedang itu kinta Betara Bayu. Ida maraga Bayu. Apa ngaran Bayu? Bayu itu salah satu bagian dari Tri Pramana. Ah, salah satu bagian dari Tri Pramana. Bayu. Bayu. Bayu ngaranin. Hah? Ngaran apa, Bang? Dadah. Nu, cuma takon kita kau. Terus saya metakon. Yan dini di Sulan nyungsung apa ane wena? Kenapa? Cara raos cie. Ngelah ane madan Dwi Pramana. Bayu kelawaning sada. Jak ngeri, jak aneh, jak kuat. Mau bayu kin mau munyi ke bisa. Ci dadi panjang ngelah idap ngelah kena. Jani bu baru-baru anu kengken ka idap ci kengken kena ci ngelah tariang nih. Pang tetep aja. Dini di Sulan. Dan acang dogen ketang Beli Mélem. Dia sing ngetak ci. Cang langsung langsung. Nyén kal ngorin menjaga dan melihara né Betara ané 56 né. Pas beli Mélem. Kéto, Bo. Cang dogén, cang beli Mélem. Hé, tunggu, tunggu, ki. Kapan kakak mengerti? Oké. Aku beli Mélem. Lén cang suba belog anggon beli adi. Yén ko belog, belog iki petilasan, dia pasti mamunyi. Bedéké munyi, bedéké munyi, bedéké munyi, pasti ngelatah-latah bungut dia. Yén beli nak ja liunan munyi ya, temen. Hé? Wah, yén sing liunan munyi sih, Bang. Anu bungut né, apa dah? Dalam né. Yén sing beli Mélem bungut, jag Wayan Bronet ya orangnya. Ada masih pengganti. Wayan Bronet. Wah, gimana gitu? Anak numut puting siap. Aduh, beli Mélem. Hah? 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 Tolih, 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 tolih. Tolih, maksudnya tolih. Oh, biasané keli jani nak buyang pragat énggalin, énggalin kesal bunga solah, énggalin, énggalin. Jani makejang nengeng. Baru Betarané baru-baru né. Oh, ini nengeng. Ada tepuk tinggal. Tepuk tangan lah, saya Betara baru. Aduh. Baru ngaran. Duh, amau bungut kakoy jelas di ngomong, Dik. Baru ngaran. Adi baru ngaran. Lén katoné apa kéto maksud? Anyar. Anyar. Baru ngaran anyar. Anyar ngaran. Udah. Udah, Bading. Bungut cium takon. Anyar ngaran bersih. Bersih ngaran. Ada. Ci matakon ulian sing bisa, aku matakon seken ngalih-ngalihin basang kako né. Sing ulian sing bisa, cai ngaku bisa. Itu cai-cai campuran kako né. Jangan takonin bersih ngaran. Ci matakon kénjang. Ada ci, ci, ci. Man? Ci kok kako, bungut ci. Beli matakon kénjang bersih ngaran. Hah? Bersih ngaran. Cuci. Cuci ngaran. Cuci ngaran Okan Dua Ji Pado. Bungut ci suci ngaran Okan Dua Ji Pado. Suci ngaran soroan. Oké. Matimpal suci kelawan soroan. Asal medal kako ajak ci. Hai. Dia misi suci soroan. Soroan. Misi segeh agung. Soroan. Kai jak kako Betara né. Betara. Hah? Betara soroan nyerukuk punya. Wah, bungut nyerukuk punya. Eh. Apin kok kéné? Betara. Betara. Ci percaya sing ci Betara? Percaya apa sing? Kakong takon ci. Maksud ini nguji apa? Adi ci, ci, ci. Tamplang kakong nguji. Ané bener kénkén. Né Betara. Betara. Ija melinggih? Ija melinggih. Di pura. Di pura. Yén ci sing percaya né Betara, jumah ci di penapi jang né. Yan Né jani Ida Betara. Aja kaka ya ci Betara. Ané punut sing jak beli jak anu kaka ya ci Betara. Ci mamo. Ci mamo. Ci bani ngorang Dua Ji Puja, neng, neng, bungut ci. Ngarikang banjar né. Hah? Apin kok kéné? Yén to sing amun apa, Lem? Ngakén. Yang penting kan raga kesadaran. Oi. Apin kena to yén gua raga sadar sing ada artiné. Apin kenané yén sadar. Sing kéngkén. Yén neng neng sing ada sadar, ngut. Oh, yén sing sadar. Yén kan sadar. Aduh. Dah, nek cak kuplek-kuplek kalau kita cang betau. Iya. Sing kan latihan. Benar. Nah, nah, nah. Aduh, kéngkén, Ngut. Kéngkén. Oh, tangkil ya. Tangkil itu ngorcok malu. Hah? Pang taén jani wayang wongé kanti jam 6. Tugasné buk ka lemah dis di Penglipuran. Jani di purian do énggal-énggal. Wah, di gumin anak kan, makelo-kelo deh. Di gumin pendidik kinyang. Lek, lek, lek. Kinané ngaturang punia, Ngut. Bakal anyar-anyar cara jani, ulian punia tau. Anyar-anyar. Punian Ida Dané krama Désa Adat Selat. Ya kita buling bin mani, Ida Dané né kal dadi orang Jawa. Dadi orang Jawa? Nak Arifin. Wah, Arifin bungut sih. Sing Arifin. Iya. Ya kasar kéto Beli Mélem. Betara né gitu. Betara né. Nang Betara, Betara, jangkan ajak dua kan dadi orang. Kita wah, jangkan ajak dua. Dadi orang Beli Mélem. Nah, wah, Ci. Yang penting do di sosmed. Oh, gitu. Ini nak mau masuk sosmed YouTube. Oke. Di sosmed, sosmed, apa kata sosmed? Sosial media kadang sing bisa nih kita. Oh, canggih otak cie sosial media, aku dalam olah gitu. Ya. Bah, terima kasih kéné dané. Oh, terima kasih. Oh, jani kéné to. Tulis cilung. Ada penyorotan dadu kau. Penyorotan. Oh, ané mudang putih pakai parta adané. Pakai parta. Cang betawang ning video. Kenal sih? Apa sing kenal nak betawang kok. Dia sing kenal mas betawang. Jadung lu. Kadang cang mangku parto. Ah. Kunci aku orang buka. Mangku Parto, Mangku Parno. Mangku Pak De Parto. Pak De Parto. Uli soma. Kan Parto Beli Mélem. Parto kan? Tuh misi Parto, nih dini masih misi. Kalau mangku. Mangku sih misi jadi Parto. Bungut singgang. Nah, nih, pasti kan, jik gelu ada, nah? Jik gelu. Oh, to mengikuti uli proses awal, to. Cang betawang. Uling mekerik, Ida Betara. Uling mekerik Betara. Bukas to, onda Ida Betara, nama pelapas. Oh, apa kesimpan? Kapalnya mekerik, kapalnya. Berarti bungut cai ini kerik awet. Bungut cai, cai. Bungut, bungut, dikit kakak. Cang nak mau takon, bro. Sing bungut nih. Duh, mosi kéto Beli Mélem, cang sing demen ngajak nang mosi-mosian kéto. Hah? Ah, jik gelu ada deh. Gelu. Cai apa skin sosmed, ubo, anu. Ubo, ubo. Ubo subscribe, subscribe, subscribe. Ai. Hah? Mambo. Kali subscribe, aja gelu jauh Pak De Parto. Pak De Parto. Oh, pang liu nang man pipis di mana mau punya mau main dah. Nah. Tuh, mula nalih Beli Mélem. Hah? Iraga dadi masyarakat. Engkén. Mengayomi, melestariang, apa né madan kebudayaan raga kan? Nyén orin ci ngayomi. Tuh. Ci orin kako ngayomi. Ci nengok sing kain ke pura orin kako ngayomi. Kanti lah cara jani, anyar cara jani, pang kuda ci nengok. Mana sing ngayah, anu, ngolehang lima. Cang mau takon. Apa nak baca mau takon dia, Ci? Mau napin Beli Mélem di pura dogén, masih dadi juru penyeleksek Beli Mélem. Iya. Kako orang ci juru penyeleksek. Kako paling kanggo, mungkin, Ci. Ane nganggoang nyén. Siapa nganggoang? Siapa nganggoang? Aduh. Beli Mélem. Hah? Yén batekin nodok belendia, mara kanggo beli. Aduh. Aduh, Beli Mélem. Nodogin masih kanggo, kanggo, kanggo batek dinuduk dogén. Ah, dinuduk dogén. Lakon pis ni jok ada yang kako sing ngomong. Cang. Nuduk kan kako. Nuduk kan. Oh, enci dadi masyarakat kako tuyuh nuduk gaji kako apa-apa. Né dadi pemimpin pemerih pesan. Bodoh. Bumi cara jani, jani ngalih gratis. Dan jani Beli Mélem. Engkén? Oh, tangkilin. Ci bosé ngelah satu aja kako makada. Sepana ci pragat tangkilin, tengah ci nunas sembuh. Betawang kako ci layah bahasa Juli Juni. Cang sing kéto Beli Mélem mabedik sing ada. Seken. Seken sing ada. Seken. Tapi cang menghargai dedané. Oh, Bu, kéngkén menghargai ci? Pang sing bimani dadi makejang orang Jawa riin. Hah? Jani raga tangkil. Hah? Incai dot. Cai, cai, Bin. Saya cakep bungut ci. Beli Mélem. Melajah, benar melajah. Melajah, sangkan. Orang melajah pulas. Kanti kesik lacik bunyin kukul progina. Aduh, Beli Mélem. Aduh, kéngkén. Lencang banyak dedadakan. Hah? Len Beli Mélem menjatuhkan martabat tiangé. menjatuhkan martabak. Nyén sing nyesel beli Mélem cara jani. Oh gitu. Oh, nyesel sih. Nyesel cang. Nyesel ajak kakung ayah. Yén idupé ku kéné. Nyesel sih ajak kakung ayah. Sing ngajak beli Mélem dong, sing nak cang mandegén keretesan. Oh gitu. Eh, halo kan ngilok-ngilokang bungut yo. Iya. Ada nak nyesel cing ayah kalau aturan kako dini diajeng Puseh Bali Agung. Ratu Betara Bawa Sakti Puseh Bali Agung. Hah? Masak sampai hati gitu. Oh gitu. Ya, ya Allah. Oh, takut, benci, takut, benci, takut, benci. Jangan sing takut, beli Mélem. Mana kan, mana sih? Aturan kako jadi. Oh, itu anak tuh kecil-kecil kan. Aduh, ngomel lah. Duh, jangan aturan beli Mélem. Oh, udah diaturan. Duh, diolah. Nah, dem aku jit kako, eh. Aku nak ajar-ajaran jit kako, mak, enggak lihat pesona gitu. Duh, diolah beli Mélem. Yo. Duh, keras-keras. Duh, pedih-pedih. Nah. Kéngkén ja dugas beli Mélem cara ngelemasin de biang, pang beli Mélem aja. Udah jit kako masih ya. Itu, makanya ci ajak kakung ayah, saya jadi masa salah. Ngayah dasar ngayah lu suci, las karya. Ngayah dadi apa jauh? Dadi muda-mudi, dadi truna 16, dadi pecalang, dadi kelian, kan dadi mangku. Harus las karya ngayah. Mungan bedik dong ribik. Amun ada yang kuat dong ribik. Las karya ngayah. Yén ngorin ngayah dadi pemangku cah. Ih, cing orang sing ngayah cicing las karya. Enggal-enggal ke si cak kakung ayah. Among enggal-enggal sing ayah jumah pulas, pulas apa damai boy? Ini jejang doen man kok kéné beli Mélem. Iya. Menyet aja kakung dini. Ini itu dané ini. Mana botol wéla kakung? Itu dané ini juga kita nggak apa-apa. Wah, itu dané taruh dan ngerimik. Wah, boleh dong selopel. Tekok gitu. Aduh, ngerimik, bungut sih ngerimik. Tangkal tadi jalan motor pas lebihan nganggo dumang bungut. Mau bedé kan ngalih dumang bungut. Cang mau takon beli Mélem. Eh, apa takon lagi? Cang ngomong besik beli Mélem kuro belah. Iya. Ani, cang ngerimik apa beli Mélem ngerimik? Ada. Artinya yén kakung ngerimik, pengerimiknya sepas aja. Ada sulurnya gitu. Ada. Yén sing pas aja udah kakung ngerimik. Sing cara sih ngerimik sing ada unduk. Oke, tuh nah masa déwék, ini lah masa déwék. Monto uling tuni ngeribis gumi, eh. Yén sing Ida Betara Sakti di puseh, Betaran Kako, Betaran Cai. Kadane saluk nih Betara. Tuh, ane mlinggih ben di Bali Agung tuh. Eh, tongos tuh, Betara tuh. Nyén ngorang ilen-ilen galung, ah. Apa madan ilen-ilen ci pang ngerti? Ilen-ilen, ilen. Ilen-ilen, igal-igal madan. Igal-igal butuh. Punya jadi Betara orang ilen-ilen galung, igal-igal galung artinya. Tujuh ilen-ilen nggak cang, cang benama. Ada tuh malu. Terus sing dadi orang ilen-ilen galungan. Jadi. Arcana mito Betara galung tadi. Mapan galung ae. Simbol adarma kelawaning darma. Apa sih? Darma kligong itu apa sih? Sing jadi. Cang kan nak mau takon, yén sing tawang cang jujur takonan. Hah? Aku nih sing tawang takonan, Hah? Beli Mélem merasa nawang, bang cang. Cangkal mau takon, doh tak siani ketahan lu. Mau takon, menok kita bisa. Oh, beli mau ngerasa bisa. Bisa, ya sing bisa udah orang kaku sih. Eh, dah, sing kaku ngoel anak saja nih. Hah? Hah? Terus? Apa terus lagi? Cuman kena beli Mélem, beli Mélem kan tuh bangun. Kena kaku anu lagi. Patuh yén ci nganggo kena kaku, eh. Kena kaku mempompen di panggung ci jam milu. Ci nganggo kena kaku nih. Tuh beli Mélem ketang, yén ketang kan pelih beli Mélem. Masih urusan orang nganggo kena kaku, eh. Lan tangkil beli Mélem. Bedah. Ada tangkil betawang bedak bungut ci. Eh, nganggo ci nagih tangkil, tangkil lan. Nah, tangkil, tangkil. Oh, ada nang pin telung kanyang kaku ngelas satu kan. Dia ci nagih tangkil, tangkil. Mau napin satu, satu taruh membunuh, kayak gitu. Yuh. Adi sing membunuh orang ci. Membunuh tuh. Ci dadi manusa ci ngelah dari Bisa né barang ci mabanda. Hah? Bayu satu idep. Anggon idep cié, oké, duduk satuan kako, ané saja anggon, ané sing saja, ento ada nak kresek. Lu jangan di natar pura di basan bae ya. Kemarin cocok. Beli Melem kemarin cocok ini. Ci tawang cocok, cocok, tangkil. Tangkil. Oh, ci mara tangkil, ci makani kulit. Nah, nah, Beli Melem tangkil, tangkil. Nyén tangkil? Tangkil, tangkil, tangkil. Nyén tangkil? Betaran kako, betaran. Ada, betaran kako. Ini. Betaran cai kako. Ah, itu budang batu. Betaran cai. Eh, cai, cai, cai. Betaran kako, betaran cai. Né satmaka junjungan. Né, né adané kako nguji ci, né adané. Né adané. Ida. Ida nyén? Sang Rahwana. Oh, iya. Namulan waktunya kengkeng. Sakonénan tangkil kén Ida Sang Rahwana nyén tangkil. Sakonénan tangkil kén Ida Sang Rahwana nyén tangkilé. Matakon ci. Takon ci takon. Matakon nak sing tau. Oh. Ida Sang Patih. Sang Patih Yaksa Yaksi. Ah, inget, inget, inget. Inget sangkaning. Udah nyén. Pakel. Bungut dia. Aduh. Ayo, ayo. Ratu.